Hello viewers, apni khan sob ke aru bi ami laga dusra ekta video te welcome kuri ase. Aji bi Naltoka te journey jai ase, etia Pagla Pahar te pahunchise. Pagla Pahar laga etu rasta bia hoi kena thakia jaga pahunchi ase. Ephale pra ami khan jai ase, tate phale tu etia uphale side tu rukhi kena ase gari khan. Ami khan par hua piche te aru tai khan eneka ekta side pra ekta side ahibole di ase. Aru sabi etu Pagla Pahar laga nodi loi jua tu eneka tai khan banai ase, damadam banai ase. Eneka kuri kena he pass kuri ase, ekta ekta pra pala pali eneka par kuri kena jai ase dei. Aru etu bi ekta jaga ase, etu bi eneka banai ase, etu jaga te bi eneka pala pali par kuri bole di ase. Ami khan jai ase aru uphale khan rukhi ase, eneka kuri kena etu bi tai khan bi kam damadam kura laga etu dikhi ase. Ketia etu rasta khatam hobo na? Eneka he par kuri kena jai ase dei. Age te bi Tata khan bishi rukhi kena thakibo. Etu Tata khan pura bi one way nishina hoi kena bishi dikdar te thakibole ase. Etu jaga te bi olop jam ase. Uphale la gari khan bi rukhi ase. Eneka he sabi Tata khan ekta side te Tata rukhi ase aru ephale para bi ahi ase gari khan. Eneka hoi kena bishi traffic hoi kena aste aste para jai ase. Etia tu aru bi etu Phek aru Zunheboto lua laga zero point pahunchi kena ase. Etu Sajupa Chatheba Zunheboto jai ase. Aru ephale wapas saile tu, uphale jaile tu Phek laga rasta ase. Uphale tu Phek te jabole pari ase. Chalo, etia tu aru bi jai thakibo. To ahi kena etu kibi kibi bikiri kura jaga ekta te pahunchise. To sai ase moikhan yate kiba kibi sabole thaki kena. Yate etu gom roti, gom chawal laga roti banai kena thakia laga paise. Etu para ekta packet kini kena khabole kuri ase. Aru etu roti tu bishi mitha ase de khabole tu. Sakajang area te ase etu. Tai khan bishi bhal para pakai kena thaki ase. Bishi mitha ase etu roti tu. To finally guys, ahi ahi kena pahunchi jaise ami khan aha laga jaga Naltoka. Aru yate Naltoka te thaki ase ami khan 8 NAP battalion. Aru ami khan aha tu hoile 8 NAP battalion laga Police Baptist Church te ahi ase. Etia ami khan ahi kena etu church laga gate pahunchi jaise. Etu church laga gate ase dei. Aru eneka kuri kena ami khan aha tu etu laga rasta para ahise. Yate para aha laga ase. Aru eneka kuri kena ephale niche te bi etu rasta ase. Etu niche laga rasta te tu hoile camp bitor te jabo. Tate phale camp la area te ki ki ase etu khan ase. Aru etu laga opor te commandant bungalow ase. Etia ami khan bhal para dikhi bole napare, jungle ase. Aru eneka kuri kena yate tu church ase. Chalo, ami khan opor te bi olop jai kena church ke bi sai sabo. Aru etu ase 8 NAP Battalion Police Baptist Church tu. Ami khan etia opor te dekha tu etu thaki ase church building tu. Chalo, opor te bi step para olop uthi kena ground church laga compound te uthi sabo. Uthi kena jabo. Eneka thaki ase etu Full Baptist Church laga building tu. Aru eneka niche te ghurai kena sale, yate ami khan dikhi ase ekta building ase. Aru etu ki laga building ase koile, etu tu church laga Sunday school building. Tai khan natun banai ase. Khatam hoise ne nai, osor te jai kena sabo. Notun banai thaka laga ase. Sa tu almost khatam hoi kena thaka nishina dikhi ase. Tu bishi bhal para banai kena thaki ase. Koa nishina khatam hoi kena thaki ase. sap sapai kuri kena inaugurate kurise koile etu tu school shuru kuribole para laga hoi jaise. Ephale niche te bi ki ase ekbar jai kena sabo. Niche te ground thaka nishina dikhi ase. Acha, etu tu ground ase. Etu ground tu moi laga hisab te etu battalion laga ground hobo nishina ase. 8 NAB battalion laga ground enika hobo nishina ase. Surrounding tu mountain te thaki ase. View tu eman bhal ase de. Enika kuri kena aru ephale jai sabo. Civil line bi ephale thakibo. Sai sabo ekbar. Etu tu sob ghor dikhi thaka khan tu civil line ase, matlab etu khan tu Naltoka bosti laga hobo. Hou phale church ekta dikha bi etu bosti laga church hobo nishina ase moi laga bhabna te. Etu tu Naltoka bosti laga hobo de. Sati khan, Naltoka laga weather sabi na, eman bhal. Ekdam etia pani olop olop giri ase. Pani giri thaka para ekdam thanda. Mosam thanda, view bi bhal. Thanda mosam.